Paini sukjak. Kherang bara hwnkhe, kono nursing home buya bwsa buya, rak yak ni waisa thema tongo. Tabuk khe thaya thwi nang hor na? Miya kaisa rikha. Oh. Tei kaisa tini thaya doctor sakha, tei kaisa bebosta khaidi. Tei kaisa nango hinwi sakha. Tei kaisa naituk naikhe na ta. Adong kota. Ani oro thwi kwrwi hinwi sao na. Abo kisa khwnawi kha tongmaliya hinkhe ma naina ma phaikha chwng kha. Chini Tipra Motha phai tongkha mohai kisa sahajyo ari. Chwng naiphinai. Thwi wngkha na do, tini naithok khe thwi wngkha na ta. Operation khaikhe kisa phone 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 operation khaikhe. Thwi wngkha, wngkha, wngkha. Saimi ang thwi wngkha na ta. January 1 tarik, 4, 5 tarik bisingo khumulwng twlangdi sango, ono phone jogajog khaidi ang. Change khai na ma ta. Tamo bo bai kha? Ni thwi si tamo bo? A positive. Oh. First no hambai. Chwng tini Khowai sakham nogo, chini Asrambari constitution ni wngwi, chwng chini Pochim Basaibari Kungkirai, takhuk Kungkirai no chwng bono kisa chubachu khelaikha. Chwng YTF eba chini Pochim Basaibari VC ni hoito chwng khwnawi chwng tini borokno rang kisa chubachu khwna phaikha. Tei aro chwng chubachu khelaikha chini zonal bai, zonal chairman tongo tei chini Behelabari VC bo tongo, tei Basaibari VC tei Champaroni phai chwng YTF, Tipra Motha, tei chini zonal obo hai khe chwng pal khai chubachu kisa khelaikha. Tei chwng khnakha bini je chini takhuk chakra Kungkirai, bini thwi bo belai khe kom, borok thwi kainwi nang sini kaisa mankha jota kaisa, borok nangwi sajak, chwng abo sarik bo A positive thwi, chwng abo sarik bo riphainai, chwng tabuk borok manlaikha sarik bo teisa 3:30 rogo phai, chwng borokno thwi rok riphainai hinwi, chwng borokno kok sai kwlangkha, hambai chini media person. Belai kheno hambai, chwng tini chini 26 Asrambari ni wngwi, chwng Tipra Motha ni wngwi, chini YTF tei Tipra Motha ni wngwi, chwng tini chini o jaga khoroksa chukjaya nukhungni borok, chini takhuk okra Kungkirai Debbarma, Pochim Basaibari ADC village ni. Bo thanai kisa din swkang bini kaisa surgery wngkha, stone, gallbladder stone. Tei aboni yagulo bini thwi rok belai kom wngwi, tei bongni rang puisa rok chukya wngwi, tei sak rok khulijak nugwi chwng khwnai mankha chini YTF ni bisingtwi. Tei aboni yagulo chwng tini Khowai hospital o phai chini chikonsa chini khoksa khwnwi ja chuksak chwng borokno phai chubai mankha, amo belai khakchangkha tei belai hambai ma borokno jara YTF ni sikla song borok bai tei bibhinno jagani khobor rok naharmani bisingtwi chwng tini borok bisingtwi khe chwng chubai mankha. Amo belai kheno hambai tei bwskangni salo mai khe chwng chini bubagrani phwrwngmani bisingtwi chwng bwskang salo bai khe tei chubai thangmanai. Amo chwng belai no khakchangkha tei belai no tongthokha tei bwskang salo tei bo bai khe chubalai khlai manani hinwi asa khaio.